Madame, Monsieur, bonsoir. Voici les derniers chiffres fournis par le ministère de la Santé et du Bien-être concernant le Covid-19. Dans le monde, ce 23 avril 2020, on enregistre quelque 2 645 784 cas positifs de Covid-19 et le nombre de décès, toujours dans le monde, à cause du Covid-19 a atteint les 184 327 cas. À Maurice, le ministère de la Santé et du Bien-être a effectué à ce jour 12 835 tests PCR. Et au cours des dernières 24 heures, il y a eu deux nouveaux cas positifs de Covid-19 à Maurice. Ce qui fait que le total des cas positifs dans le pays est aujourd'hui à 331 et le nombre de décès reste à neuf. 266 personnes sont considérées comme guéries du Covid-19 à ce jour. Et le nombre de cas actifs à Maurice s'élève à ce jour à 53, dont trois patients qui sont en traitement à l'étranger. Il y a également 16 passagers qui sont en quarantaine. Et à ce jour, 8034 personnes ont été verbalisées pour non-respect du couvre-feu sanitaire à Maurice. Hier à Plaine Magnien et aujourd'hui à Port-Louis, plusieurs personnes ont été prises en contravention. La force policière prévoit un renforcement de ses opérations dès aujourd'hui. Plus de 70 lieux stratégiques ont été localisés dans plusieurs endroits où les caméras de Safe City seront aussi opérationnelles. Les officiers de la SSU, de la SMF, du National Coast Guard seront aussi sur le terrain pour ces opérations. On est à la cinquième semaine de confinement à Maurice. Depuis l'entrée en vigueur du couvre-feu sanitaire, la force policière effectue des contrôles routiers. À ce jour, plus de 8000 personnes ont été verbalisées pour le non-respect du couvre-feu sanitaire. Tous ces cas seront référés à la cour. Le DCP Jhugroo fait ressortir que ce délit sera inclus sur leur certificat de caractère et souligne que ces opérations seront renforcées dans le but de continuer à sensibiliser la population aux dangers du Covid-19. Seki nou pe remarke, bann dimoun, malgre zot kone kouvrefe e ki sa ofans la, li serye, zot pe krwar li enn kontravansion, me li totalman fo. Li pa enn kontravansion, se enn misdemeanor. Enn misdemeanor vedir ena swa zot pou pey enn lamann de 500 roupi si zot al lakour, oubien enn anprizonnman maximum de 6 mwa. Kan ena anprizonnman plis de 10 zour, li vinn enn misdemeanor. Ki vedir misdemeanor? Dan limem, sa li pou paret dan zot sertifika de moralite. Nou fer enn lapel a tou lapopilasion ki, ziska prezan, nou trouve, malgre nou sansibilize, malgre nou dir bann dimoun pa sorti kot zot kan pa bizin sorti, zot pe kontigne sorti. Nou bizin demann nou larezon kifer dimoun pe sorti kan zot pa bizin sorti. Nou kapav dir dimoun inn diminie boukou kot sipermarse. Odebi, ti ena long, long lake, me mintnan, lake finn diminie e li sou kontrol konpletman. Me dimoun la kot pe ale? Lafarmasi nou pa trouv lake, enn de labank nou pe trouve ena inpe lake, sa osi li sou kontrol. Zot pa pe kapav kot zot, kom lotorite responsab, nou pe ed sa pei la pou nou kapav kontrole, pou nou kapav sansibiliz popilasion, pou nou kapav evit lepir dan lefitir. Apartir zordi, nou pe sanz nou operasion. Tou stasion, nou ena apepre dan 71 plas, nou pe ena enn hotspot policing ki nou apele dan larezion. Seki pou arive, nou pe ena veikil dan tou larezion, li pou aret bann dimoun ki pe al sirkile, e seki pe sirkile san okenn purpose, nou pou arete, nou pou pran sanksion kont li. Nou pe ena bann kamera ki dan antie Moris, ki nou apel Safe City Project. La, se nou information room pou monitor, pou indike lor terin, kot ena problem, e la nou pou apenn avoy bann ERS oubien traffic branch pou ale, pou intervenir. Deziem layer ki nou pou opere, se le SSU e National Coast Guard. Coast Guard, li pou opere lor tou bann periferi, savedir bann coastal areas, e SSU pou konsantre a linterier. Sa bann la, zot pou fer vehicle check, zot pou met roadblock. Nou pou ena SMF. Sa, se enn lot layer. ki pou vini, nou pou plug bann hole kot, kouma nou dir dan nou zargon, savedir kot bann plas ki pa pe okipe par SSU, Coast Guard, IAS, kwa ki se swa, se la SMF. Li pou cover tou sa bann plas ki lapolis pa prezan a se moman si. Nou le blok tou bann aveni kot pou ena bann problem dan sa pei la. Savedir kot bann dimoun pe rasanble. Nou trouve nou ena enn plas, nou ale. Yer mem nou fer enn operasion dan lesid, dan Leplenn Mayan, kot nou bizin avoy SSU ek enn lekip pou kapav netway sa rezion la, parski tro boukou dimoun ti lor semin. Nou fer sa loperasion la dan lenor, nou fer sa operasion la dan lekapital osi, semenn dernie, e nou pou kontigne fer sa dan bann plizier rezion. Nou pe trouve bann dimoun ki ena permi osi, inn donn zot permi pou sorti kot zot pou al travay, retourn se zot. Ki zot pe fer? Zot pe pran permi samdi, dimans, zot pe vwayaze kot zot pa bizin vwayaze. La osi nou pe verbaliz bann dimoun. Apartir de mintnan, ki nou pe fer dan bann permi, nou pe met bann ler mintnan. Nou pou met ler, ki ler a ki ler ki zot gagn drwa vwayaze. Le DCP Jhugroo lance un appel à la population de respecter les mesures du couvre-feu sanitaire. À noter que même ceux détenteurs des Work Access Permits seront verbalisés en cas d'abus. Pour rappel, à Maurice, on compte aujourd'hui deux nouveaux cas positifs de Covid-19. 266 personnes sont considérées comme guéries et le nombre de cas actifs est à ce jour à 53. Et comme vous venez de l'entendre, respectez le couvre-feu sanitaire, restez chez vous. Et pour ceux qui travaillent, respectez les conditions de votre Work Access Permit. Merci de votre attention. Bonsoir.